Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün yanvarniñ ekisi, cumaaqşamı künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Evsiz, amma devam etken küreşte işğal devamında Qırımda öz evlerini 50 biñ kişi terk etti, olarnıñ yarısı, qırımtatarlar. Endi altı yıl Rusiye sakinlerini basqığa oğrata. Amma yarımada oğrunda küreş devam ete, cenkte, akimiyet organlarında ve halqara meydanlarda. UATV mühbirleri Qırım sakinleriniñ ikâyelerini topladı. Elzara Şukurciyevanen biz Mariin parkında, iş yerinden uzaq olmağan yerde körüştimiz. O, Prezident ofisinde arbiy areketler iştirakçileriniñ reabilitatsiyası meseleleri vekâletlisi. Bölük reabilitatsiyanen oğraşa, em psihologik, em sport, em içtimaiy. Cenkten soñ adamlarnıñ episi diqqatqa muhtac. Elzara içün cenk mevzusı pek yaqın. Onıñ aqayı Vildar üç yıl devamında Donbassta Ukrainanı imaye ete. O birden böyle qarar aldı. Daa Qırımda olğanımızda men qol tuttım, çünki başqa türlü özüni erkek kibi körip olamaycağını añlay edim. Qırımda onıñ aqayına qarşı işğalciler eki memuriy ve bir cinayet dava açtı. Yarımadağa barmaları telükeli. Radio yayınında Qırım Ukraina olğanını ve mıtlaq Ukrainağa qaytacağını ayttı. Bu ekstremizm kibi tanıdılar. İşğal etilgen Qırımnıñ Şukurciyevler qorantası 2014 senesi mecburen terk etti. Bu pek, pek qıyın qarar oldı. Qırım, evel olğanı kibi olmaycağını añladıq. Alâ daa bunı qabul etip olamayım. Yarımadada ana-babası, dostları, tuvğanları, evi qaldı. Turistik biznesi de qaldırmaq mecbur oldılar. Qorantanıñ üç balası bar. Olar qırımtatar tilini, medeniyetini, tarihını ve urf-adetlerini ögreneler. Olar kim olğanlarını unutmasınlar dep pek tırışamız. Vnuk. Torun, Rustem. İlmi ağa tuvğanlarınen tek telefonen qonuşa. Dvoye detey. Eki balam, beş torunım Qırımda yaşay, dört ağam qorantalarınen. Soñki vaqıtları sağınğanlarını pek çoq aytalar, tezden keliñiz deyler. Oğlu yollağan video ve fotoresimlerni sıq-sıq baqa. Vot dom prislal. Mına, evni yolladı. Menimce, menim evim eñ yahşı. Eñ çoq evimi, Bağçasaraynı sağınam. Ve umumen Qırımnı. Anda İlmi Umerov qaytıp olamay. İşğalciler onı ekstremizm sebebinden eki yıl apis cezasına mahküm ettiler. Ukraina tarafdarı olğanı içün yaşayıştan marum ola bilir edi. Amma 2017 senesi Rusiye ve Türkiye prezidentleri arasında añlaşmalar sayesinde İlmi Umerov Ukrainağa teslim ettiler. Biz azat etilgen ferman ya da vesiqanı metinini almağa tırıştıq. Mına endi eki yıldan ziyade bu vesiqanı alıp olamayıq. Qırımtatar türlü instantsiyalarğa muracaat etti ve atta Vladimir Putinge mektüp yazdı. Qabartıp aytsam, cevap böyle edi, Siz öz muracaatlarıñıznen prezidentke çalışmağa keder etesiñiz. İlmi ağa Qırımdan uzaq olıp bile qırımtatarlarnıñ aqları içün küreşmege devam ete. O, qırımtatarlar yarımadada atta işğal altında olsa bile qalmaq kerekler, dey. Çünki bu da özcesine küreş usulı. Eger qırımtatarlarnıñ episi ketse, muzakere içün mevzular qalmaz, yani qırımtatar halqı dünyanıñ siyasiy haritasından yoq oldı demek mümkün olacaq. Em Elzara Şükürciyeva, em İlmi Umerov Qırımsız öz kelecegini tasavur etip olamaylar. Qırım azat etilgen soñ qaytacaqlarmı sualge elbette deyler. Çünki bu bizim evimiz, anda bizni er kes bekley, ana-babamız, dostlar, qoranta. Ukrainada Amerika Birleşken Devletleri meseleleri muvaqqat vekâletlisi diplomatik temsilciligi reberiniñ muavini Kristina Kvin oldı. O, Uilyam Teylor yerine çalışacaq, evel o, onıñ muavini olıp çalıştı. Kristina Kvin ukrainlerge video hitap yazdı. O, Amerika Birleşken Devletleri Ukrainanıñ işançlı ortağı olmağa devam etecegini bildirdi. Elçilikniñ reberligi deñişkende, Ukrainağa büyük destek siyasetimiz deñişmey. Mında bulunğanım qısqa vaqıt içinde Ukraina büyük ilerilev qazandı ve men destek ileride de olması içün çalışacam. Sabırsızlıqnen Kyiv ve Washingtonda zenaatdaşlarımnen işbirlikni bekleyim. Poloniya eñ büyük azırlıq NATO quvetleriniñ komandanlığınıñ başı oldı. Bu bölük 2014 senesi Qırımnıñ işğalinden soñ meydanğa ketirildi. Operativ quvetleriniñ terkibinde ittifaqnıñ memleketlerinden 6000 asker, olarnıñ üç biñi lehler, ast bölük, qara, deñiz ve ava ve mahsus quvetlerinden ibaret. Arbiy hadimler, kerek olğan taqdirde yerleşken yerinden Avropanıñ er angi yerine üç kün içinde avuşa bile. Rusiyeniñ devlet kanalları YouTubeta Vladimir Putinniñ Yañı yıl hayırlavı tübünde layk ve dislayk sayçığını söndürdiler. Bunı propaganda mediaları endi ekinci yıl yapa, başından sıñırlav yoq edi ve hayırlavğa 66 biñ dislayk qoyuldı ve tek 12 biñ layk. Şimdi ise raqamlar körünmey. Videonı tefsir etmek de mümkün degil. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar, inşallah, körüşkence.